La balada romántica es, sin lugar a duda, uno de los géneros más poderosos y eternos de nuestra música. Gracias a voces únicas que con su talento y sentimiento convirtieron cada historia de amor en un pedazo de vida. Son nombres imposibles de olvidar, artistas que llevaron la emoción a su punto más alto y marcaron para siempre a toda una generación. Hoy rendimos homenaje a las 10 voces que marcaron este género musical, las que transformaron la tristeza en poesía y la música en eternidad. Comencemos. Puesto 10. Ana Gabriel. Fue como hechizo lo que pasó. Una voz rasgada que no pedía permiso para sentir. Ana Gabriel convirtió el dolor en arte y la soledad en himno. Nacida en Sinaloa, su historia comenzó entre escenarios modestos y sueños enormes. En los años 80, irrumpió en la música con una fuerza que desafiaba lo establecido. Su voz era como una tormenta, intensa, honesta y cargada de emociones que solo una mujer podía entender. Con Quién como tú, Es demasiado tarde o Simplemente amigos, Ana Gabriel se convirtió en el reflejo de una generación de mujeres que ya no callaban. Cada nota suya era un grito contenido, una confesión que se atrevía a ser libre. Y así, su canto cruzó fronteras, conquistando no solo México, sino todo el continente. Porque Ana Gabriel no cantaba para gustar, cantaba para sobrevivir. Pero si Ana representaba la fuerza, Rocío Dúrcal sería la dulzura que calmaba las heridas del alma. Puesto 9. Rocío Dúrcal. Tú eres la tristeza de mis ojos. Su voz tenía el poder de hacer llorar hasta al más fuerte. Rocío Dúrcal no era mexicana, pero México la adoptó como a una hija. Nacida en Madrid, su destino cambió cuando conoció a Juan Gabriel, el genio que escribiría muchas de sus más grandes canciones. Juntos, crearon un puente entre España y Latinoamérica, entre el dolor y la ternura. Con Amor Eterno, La Gata Bajo la Lluvia y Costumbres, Rocío se convirtió en la reina de la nostalgia. Sus interpretaciones eran oraciones cantadas. Su voz, una caricia para quienes habían amado demasiado. En cada escenario, no solo cantaba, revivía el alma de quienes ya no estaban. Y por eso, su legado no se mide en ventas, sino en lágrimas. Mientras Rocío representaba la melancolía, un joven llamado Luis Miguel comenzaba a redefinir el romanticismo. Puesto 8. Luis Miguel. Hasta que me olvides voy a intentarlo. Con tan solo una mirada, conquistó a toda una generación. Luis Miguel no solo era una voz, era perfección convertida en música. Desde su adolescencia, el público lo vio crecer, madurar y convertirse en el símbolo de la elegancia latina. En los 80 y 90, revitalizó la balada romántica con una energía nueva, moderna y sofisticada. Con La Incondicional, Ahora te puedes marchar, o Por debajo de la mesa, Luis Miguel unió la pasión juvenil con la disciplina del gran intérprete. Cada interpretación era un acto de control absoluto, pero también de vulnerabilidad escondida. Su presencia escénica, su orquesta impecable, su entrega total, lo convirtieron en el heredero natural del amor en la música. Pero antes que él, ya existía un maestro que enseñó a cantar con el alma. Roberto Carlos. Puesto 7. Roberto Carlos. Tú eres mi hermano del alma, realmente la mía. La voz más tierna del Brasil se convirtió en el idioma universal del amor. Roberto Carlos demostró que no hacía falta gritar para emocionar. Su canto era como una conversación al oído, como una carta sin prisa. En los años 70, temas como Detalles, Cóncavo y Convexo o Un millón de amigos recorrieron toda Iberoamérica. Su estilo sencillo, su poesía cotidiana y su fe en la bondad humana hicieron que cada canción suya se sintiera como una mano tendida. Mientras otros interpretaban el drama, Roberto Carlos ofrecía consuelo. Y esa serenidad lo convirtió en el amigo eterno de quienes crecieron con sus letras. Mientras tanto, en España, un joven con voz poderosa empezaba a llenar escenarios con pura pasión. Puesto 6. Rafael. Te amo con la fuerza de los mares. Te amo.
Un artista que no solo cantaba, interpretaba con el cuerpo, el alma y los gestos. Rafael fue, y sigue siendo, un torbellino de emociones sobre el escenario. En los años 60 y 70, su nombre se volvió sinónimo de intensidad. Yo soy aquel, digan lo que digan, y Mi Gran Noche lo convirtieron en el embajador del drama y la entrega total. Rafael no interpretaba canciones, las vivía. Sus movimientos, su mirada desafiante, su forma de sostener cada nota hasta el límite humano, todo en él era una lección de interpretación. Marcó generaciones que aprendieron que cantar era mucho más que tener voz, era tener alma. Pero si Rafael fue pura intensidad, José Luis Perales fue pura ternura. Puesto 5. José Luis Perales. Mirándote a los ojos, juraría. El poeta discreto de la balada romántica. Mientras otros buscaban escenarios gigantes, él se conformaba con un piano, una libreta y un suspiro. José Luis Perales fue el hombre que nos enseñó que el amor también puede decirse en voz baja. Con canciones como ¿Y cómo es él? Te quiero. O ¿Y quién es él? Convirtió la melancolía en su idioma natural. Sus letras eran espejos del alma, sencillas, pero llenas de verdad. En México, sus melodías acompañaron cenas, despedidas y reencuentros. Era el músico que lograba que incluso el silencio sonara bonito. No necesitaba gestos ni excesos, bastaba con una frase suya para que el corazón se desbordara. Y mientras Perales susurraba, Camilo VI gritaba el amor como un huracán. Puesto 4. Camilo VI. Una voz que alcanzaba el cielo sin dejar de temblar en la tierra. Camilo VI fue la combinación perfecta entre talento, dramatismo y sensibilidad. Su voz era un torrente, podía acariciar o desgarrar en un mismo verso. Con Vivir así es morir de amor, Algo de mí o Jamás, Camilo construyó himnos que no solo se escuchaban, se sentían en el cuerpo. Sus interpretaciones eran como tormentas de emociones y su entrega absoluta. En cada canción había un alma que ardía por completo. Y en cada escenario, Camilo no solo cantaba, se consumía. Por eso, generaciones enteras lo recordarán como la voz que mejor representó lo que era amar hasta el límite. Pero si Camilo cantaba desde la pasión, Juan Gabriel lo hacía desde el alma. Puesto 3. Juan Gabriel. Querida, hazlo por quien. El divo que rompió todas las reglas, pero conquistó todos los corazones. Juan Gabriel no solo compuso canciones, escribió parte de la historia emocional de México. Desde los barrios humildes de Ciudad Juárez hasta los escenarios más grandes del mundo, su camino fue un milagro hecho a base de talento y dolor. Con Querida, Hasta que te conocí, o Te lo pido por favor, el divo de Juárez transformó el sufrimiento en belleza pura. Su manera de cantar era una confesión constante, una carta al amor, al abandono y a la esperanza. Era capaz de unir al pueblo entero en un solo coro, sin importar clase o edad. Porque Juan Gabriel no cantaba para una élite, cantaba para todos. Y su legado sigue latiendo cada vez que una voz mexicana se atreve a cantar con el corazón en la mano. Y mientras Juan Gabriel escribía para todos, otro hombre ponía voz a las heridas del amor. Puesto 2. José José. Qué triste fue decirnos adiós. El príncipe de la canción. El hombre que convirtió el dolor en belleza. José José no solo fue una voz prodigiosa, fue un símbolo nacional. Su tono aterciopelado, su control absoluto y su entrega lo convirtieron en el referente más alto del romanticismo en español. Con El Triste, Gavilano Paloma, Lo Pasado Pasado o Amar y Querer, elevó la balada a una categoría superior, la del arte. Cada interpretación suya era un espejo donde todos vimos alguna vez nuestra propia tristeza. Era capaz de sostener una nota como si el tiempo se detuviera, y al hacerlo hacía que el amor, con todo su peso, su belleza y su tragedia, se sintiera real. Su voz no solo cantaba canciones, contaba la historia de un país entero enamorado y dolido al mismo tiempo. Y por encima de todos,
uno de los hombres más escuchados en el mundo, Julio Iglesias. Puesto 1. Julio Iglesias. El cantante que convirtió cada idioma en una declaración de amor. Julio Iglesias fue la voz que unió continentes, generaciones y culturas. Desde España hasta América Latina, su figura encarnó la elegancia, el magnetismo y la eterna seducción de la balada. Con Me olvidé de vivir, Ey, o Soy un truán, soy un señor, Julio convirtió al romanticismo en una marca global. Su estilo era inconfundible. Voz suave, mirada segura, palabras justas. Y detrás de esa imagen de galán, había un intérprete que entendía profundamente el alma humana. Fue el hombre que más discos vendió en la historia de la música en español. Pero más allá de los números, dejó algo más grande. La idea de que el amor puede decirse con clase, con nostalgia y con fe. Julio Iglesias no solo cantó para una generación, la definió. Estas 10 voces no fueron solo parte de la historia, fueron la historia misma. Ellas marcaron una época en la que amar era un acto valiente y cantar una manera de sobrevivir al silencio. Porque aunque el tiempo pase, sus canciones siguen recordándonos que el amor, cuando se canta con el alma, nunca muere.